Davno je davno bilo to, izgubljena generacijo. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Moj tata je... Ne, kako no? Moj je tata poznat širom i južnom familiji, a ja sam uža familija. Ja ću u budućnosti voditi emisiju, preuzet ću je i tako ne želim biti puno popularan, da znate. Gramofon i ploče. A mol, B dur, toska, trubadur. A strana, B strana, glazba iz Frižana. Singlice male, long playke veće, sve se okreće. Prepoznatljiv monoton i jedan gramofon. I jedna igla koja ploču dira, jer zbog igle ploča i svira. Nevjerovatno kako igla sve friževe povatac stigne i kako se jedina uspije odmorit tek kad se digne. I kako se odradi od početka do kraja na 33 i 45 okretaja. Jer zna dobro ona da je u službi gramofona. A gramofon opet može pričati šta hoće, ali gramofon je ništa bez igle i ploče. I zato poput zabranjenog voća volili se gramofon i ploča. Vidio sam još to dok sam bio sasvim mali, stalno bi se dirali. Isto sam tako još kao mali sinja da je gramofon non stop ploče minja. Nije ni čudno jer on je imenica muškog roda i pasala mu je sloboda. A ploče su pak imenice ženskog roda i njima bi koji put pasala sloboda. Pa bi znale onda i one zamijeniti gramofone. Jer kad bi se prilike ukazali i stigle, bilo je glupo ne zamijeniti igle. To sam ja zva zabranjeno voće, ploča mijena gramofone, a gramofoni ploče. No evo, nova vremena su stigla i istrošila se dijamantna igla. Vremenski okretaj izvrtili te dane, izvrtilo i ploče iz Frižane. Istina, tupa igla se još spušta i diže, pa samo preko ploče na brzinu prokliže. A i ploča više nije ono što je bila. Od vremena cila se iskrivila. Dapače, još i preskače. Više sebe ne daje u tolike okretaje. U stvari, možda bi se još koji put i zavrtile one, samo da je moć promijeniti gramofone. A sa druge strane, znam ja i šta gramofon hoće, ali di će gramofon danas promijeniti ploče. Stoga, ajme nama i gramofonima i pločama. Nudi nam se samo sjeta preko interneta, nude nam pirate i MP3 formate. Vremena blida, danas se čak i glazba skida. Igala više nema u ove dane, a pjesme su komprimirane. Danas samo neki tvrdi diskovi, a ja bi da se opet ponovi. Baš bi ti ja sad, opet gramofon mlad, opet zabranjeno voće, opet od ploče do ploče. Pa neka ploča svira šta god hoće. Dapače, neka opet sviraju i one, mijenjajući gramofone. Novi gramofon, nova igla, nova ploča stigla. Nova ploča.